nemaš drugog prijatelja, osim Hrista Boga jedinoga, ej nevinoga na krst raspetoga. Ja ti pjesmom pjevam opomenu, da sačuvaš strašnu uspomenu na smrt tvoje nevine dječice, Anđelatu da zapamtiš lice, krv nevinu kralju da naplatiš krvlju i da milost za dragom vratiš. Prosti Bože ove strašne riječi iz bolne mi duše omoječi, jer je krvca iz zemlje provrila zbog zločina svjetskih velesila i zbog bednih sluga Amerike. A proklinjem ja ove krvnike da se sjete u času smrtnome, kada dođu ognju paklenome. Lica dece nevino stradale, dok su bombe po njima padale, što u stroju anđela pjevaju, u Hristovom divnom zagrljaju. Moji Srbine, sada prekrsti se, imena ovih posjeti se, pa se sjeti Miljana Milića, pa se sjeti Marka Roglića i sjeti se Sonje Milinković i sjeti se Dajane Pavlović. Pomoli se za Marka Simića, Mlađanoga Miroslava Maksića, Milomira Milovanovića i mladoga Dalibor Tasića. Prekrsti se za Milicu Rakić, prekrsti se za Irenu Mitić, za Anđela Vladimir Simića, za Anđela Stepan Pavlovića i Ivana Simivančevića. Tek rođenu Bojanu Tošović i malenog Marka Ivanovića, Branimira Stanionovića, Miroslava Malog Kneževića, Bog da prosti Predraga Linića i Nikolu Mlado Petrovića. Opomeni strašne pogibije, Olivere Bruda
i Milenka sa njom malo babiće, i sa njima Nikolić Gordane, svi padoše u te strašne dane. Bog da prosti duše im nevine, a ti pamti ovo moj Srbine, a svi svjetski krvavi